Bân patot èkoca'è korang ajhâr, Wir. Èberri'i tolang, mènta dhâghing. Èberri'i jantong, mènta atè. Sakabbhiyânna tang dhi'-andhi' èkala' bi' bâ'na. Termasuk kahormadhânna tang binè. Sampè' tang binè rèya matè bunuh diri. Ya! Matè, bân. Bâh, bâ'na, Mat? Iyâ, bâ'na Laksar, kan? Huh, dâ'remma kabhâr, kawan? Sehat bâ'na, yâ? Alhamdulillah, sehat, Sar. Bâ'na dâ'remma, yâ? Sehat? Alhamdulillah, sehat, Mat. Mayu, kah, mamaèna ka roma. La, dinah ghâllu. Yâ, ko' ghi' ta' dâpa' ka roma, yâ. Iyâ, dinah la, kawan. Bi' engko' èdhânto sè neng tongkrongan sabbhân, ro, yâ. Oh, iyâ, siap. Oke, lanjut yâ, kawan. Oke. Matè, bân. Astagfirullahaladzim. Bâh, ghellâ' la, Sar. Enjâ' yâ, Mat, ghi' buruwân, Mat. Yâ, mara yâ, ènom yâ, ghâllu yâ. Aèngnga yâ. Bânnè bâsa-bâsaghi orèng cora' cè' nyamanna, Sar. Alako apa bâ'na, Sar? Alhamdulillah, Mat, tang odi' ta' rang-korang satèya, Mat. Mobil andi' duwâ', kos-kosan ko' andi' empa' lokasi satèya, Mat. Aku, è dimma jiyâ, Sar? Yâ, ngen-angen, Mat. Abbo, jân kos aku ongghuwân, bân, Sar. Dhâddhi ghun menghayal. Mon bâ'na dâ' remma, Mat? Nyaman odi' neng parantauan. Ghi' tojjhuna engko' marantau bânnè kèng nyarè kalakowan, Sar. Tapè kèng terro maèla kadhâddhiyân sè pernah èalamè sèngko' lambâ'. Iyâ dinah pasabbhâr, tarètan. Ta' osa nga'-kènga'è masalah sè lambâ'. Iyâ kapan wis marè, iyâ marè. Iyâ bhender, can bâ'na, Sar. Tapè engko' sampè' satèya ta' bisa loppa. Dâ' remma tang eppa' sè èkanèyajâ. Ko' lagghu' entara konci sawir. Ko' malès yâ, ko'. Dhâddhi bâ'na molè, ghun tojjhuna abâles dendam, Mat. Nakèrna ghâllu, tarètan. Tojjhuna engko' asli bânnè jiyâ, Sar. Tapè saellana ko' dâpa' ka roma, ko' pas enga' kabbhi bâktona eppa' èkanèyajâ. Balas dendam rèya, Mat, ta' ngèbâ manfaat. Bisa-bisa ngèbâ kamanyesalan di kemudian hari, Mat. Tang tekad la mateng, Sar. Otang nyabâ. Kodhu bâdâr nyabâ. Pa', ghulâ nyo'ona èdhi. Malè sè tèngka ka orèng sè pernah nganèyajâ sampèyan. Napa ghâriyâ, Pa'? Arèya jimat, Cong, untuk kasalameddhânna bhâdhânna bâ'na. Angghuy mon kèrana bhuto. Tapè sènga', bân makè ngangghuy jimat rèya, ta' osa takabbur. Buwâng sèfat sombong neng dâlem atèna. Karna ajhâl rèya Allah sè nantowaghi, bânnè jimat rèya. Ghi, Pa'. Sapa bâ'na? Ko' parlo ka bâ'na. Bâ'na sapa? Anu apa parlo ka engko'? Bâ'na enga' ka orèng sè pernah èpatè'è bâ'na? Sèngko' Anan. Oh, ternyata bâ'na Anan Dul Pekkè, Cong. La rajâ bâ'na. Apa, Cong? Tojjhuna bâ'na entar dâ' enna'? Sèngko' dâ' enna' nagi otang sè pernah èlakonè bâ'na ka tang eppa'. Bâ'na marè èna-kèrèna, Cong. Acaca ka sèngko'. Teppa'na bâ'na matè è tanangnga sèngko', Cong. Tidak nutup kemungkinan nyabâna bâ'na matè è tanangnga sèngko'. Dinah bân bi' ko' èdhântosa neng-kennengngan sè pernah bâ'na matè tang eppa'. Bâ'na entar dâ' enna' coma entar ngaterraghi nyabâ, Cong. Bâ'na siap la, Cong? Mon ko' siap lahir batin, Ji. Jhâ' sala'aghi sèngko', Cong. Mon bâ'na matè, nèng koncong tang arè'. Ta' osa nya'-bânnya' caca, Ji. Sènga', Cong. Pangastètè mon ajhâlânè kaodi'ân rèya. Jhâ' sampè' nyakè'è atèna orèng, apa polè ngala' ha'na orèng. Mon sakèrana andi' masalah, jhâ' pas salèng soddhu'. Toju' pasèpa', rembhâk pasalpa', ma'lè nemmo jhâlân sè teppa'. Buwâng rassa dendamma è dâlem atèna. Karna paghi' bâdâ pertanggungjawaban neng ajunna Allah Subhanahu wa Ta'ala.